Bevet ar meteo. An dra nemetañ o cheñch e Plouledan eo an amzer. Fin pa vez brav atav. Ah, sell, unan zo tont. Oh. Me ne oa ket echu an overenn ganin zoken. 'Meus ket bet tro da lâret ket e peur hor salver zoken. Marvet oc'h a-raok. Hag ar maouezed n'o deus ket gellet respont, gras d'an Aotrou Doue. Un dra bennak ho pefe da evañ marteze, hein? Oh. Gwin overn. Oh, koc'h lonker. A-raok ar gomunion e oa. Pe gin a-hend-all, hein? Gin, ma karit, ya. Met piv oc'h-c'hwi, ur beleg? Me person Plouledan. Ur person zo tav e Plouledan? Ma ket. Ne zini biken. Ur banne gin, marteze? Dal. Ah! Ah! Ah, mabig Jezuz war e ruz-revr, meuleudi d'Aotrou Doue. Person war 15 parrez ha 80 e oan war un dro. Eh oui, madame. Hmm. Me zo bet e skol ti ar seurezed ha plije ket din. Me zo bet er c'hloerdi bihan. Plac'h ebet, du Enfin, tro 'm eus bet da gaout va lod dibaoe. C'hwi zo loudour, hein? C'hwi holl beleien. Mais non, non, ne oan ket nemoset tamm ebet. Kejet em eus ouzh Parizianezed a-feson. Yaouank, koant, met plijet e oan o welet anezho, tra ken. Ya, ha profitet 'teus deus outo hep mar. Dont a rin da goves ganin. Hag e oan laouen o welet anezho koant ha brav. Bremañ ne chom ket met gwrac'hed kozh, dall ha bouzar ouzh ar garantez. Pe ar garantez ar pezh a gont. Ar c'hiz zo loudour, ket kuit 'ta. Daoust hag ez eus c'hoazh eus ar garantez? On ket sur. Hervez lod e c'hellfe bezañ tud jentil, met me ouion ket. Me bako va fegement. Me eo e oan pa on marvet. N'eus ket eus ar garantez ken. Merzheriet Jezuz Mab Doue evit nitra. Amen. Me ne ran ket fout. Ma mab din-me n'eo ket marvet c'hoazh. Hag ar marv. Ar marv emichañs n'eus netra war-lerc'h ar marv. Nag ar baradoz, nag an ifern, na netra. Met chañs 'vidoc'h, aotrou person. Boureviet evit memes tra. Ur pec'her on. Eh ben, plijfe ket din bezañ en ho plas ma fokez din. Allez, kit kuit 'ta. Ah, ha koulskoude e oa brav an amzer.